Todo lo que tengo lo he logrado con mucho sacrificio y trabajo. Desde temprano le ando chambeando, al trabajo no me le rajo. Y estos sacrificios son los que me inspiran pa' chambearle día con día. Y poco a poco ahí la llevo, lo que he logrado ya es de respeto. Sí me gusta pistear, sí me gusta enfiestarme, sí me doy mi relax, pero también me gusta cambiarle. En el trabajo soy muy responsable.